Kāti hā e te iwi, kua hia tau a Rewi Spraggon e mahi hāngi ana, ā, e hiahia ana ia ki te tuku iho i ōna mōhiotanga ki tērā mahi. Kei te whakarite ia i ngā rua hāngi e rua ki runga i te tihi o tētahi o ngā maunga o Tāmaki Makaurau nei. Inā koa rā, he papa rēhia ōkawa ka whakatūria ki taua tihi, otirā ka whakapuarehia ki te marea ā te wiki e tū mai nei, ā, ko ngā rua hāngi nei tētahi wāhanga o tēnei kaupapa whakahirahira. I roto tonu i te kōrere o Tāmaki Makaurau. E tuku nei a Mātaka Kaitunu, Rewi Spraggon, i ka āhuataka o te hāki. Ko te hā, te hā o te tangata, ko te ngī, ko te tino hiko o te whenua, nō reira hāngī. E rua ka rua kua keria e ia ki te take o te pane o Mataoho. Bit flashy than my one at home. He whakaako i ka tīkaka hāki ki te huka whakaheke. Ki a au nei he mea nui kia kia ako ō tātou tamariki i ngā tikanga te mātauranga tūturu o tēnei mea te hāngi. Koinei te tuatahi mai anō i ka tau 1860, he pā i konei i taua wā. Ko tēnei kai te hāngi te tino kai tūturu o Aotearoa. Ā, hoi anō ko ngā hāpori Hanamana, ā, Iniana, rātou katoa, mēnā hiahia ana rātou ki te tunu tō rātou kai i roto i ngā rua nei. E toru haora te roa ki te tunu i ka kai e whākai ai i te e hia rau tākata. Tēnā pea E 400 ngā tāngata ka whāngai i roto i ngā rua e rua nei. E whakaaro ana ia ki te tuku i ōna mōhioraka ki te motu mā te whakaako i āna ake tīkaka ki iwi kē. Kia, kia haere ki te Tai Tokerau, ki Awanui, ki Whale Watch, ki Whakapapa, ki Wera, ki Ngāi Tahu, ki Te Tāhuna, nō reira, koira te tino hiahia kia, kia whānuitia tēnei kaupapa ki te motu. Ko ēnei tētahi anake o ana tīkaka whakaora i ēnei momo maha a te Māori. Isabel Prasad, Te Karere.